Gloria a Dios. Yo le dije al hermano ayer que estaba entregando porque no podía cantar porque estoy mala de la garganta, pero yo he estado orando pidiéndole a Dios que Él sea que arregle mi voz para yo poder cantar para su honra y su gloria. Vamos a orar para las alabanzas en esta hora. Poderoso Dios y Padre nuestro que estás en las alturas, yo vengo en tu presencia en esta hora, Padre de la gloria, presentándome delante de ti, Jehová, Padre, para que tú uses mi voz en esta noche, Padre de la gloria. Padre, que sea a través de tu espíritu estas canciones, Señor, Padre de la gloria, que a través de esos cantos un alma pueda ser tocada, Jehová. Te lo ruego en el nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Gloria a Dios. ¿Quién vive? A su nombre y su pueblo con el Cristo de la gloria. Bendito sea el nombre de Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Así que todos me van a ayudar a cantar en esta noche. El himno 74. Aleluya. Cuando esté cansados y abatidos, dilo a Cristo. Aleluya. Alabado sea su nombre. Gloria a Dios. Cristo vive, aleluya. Cuando esté cansado y abatido, dilo a Cristo, dilo a Cristo. Si te sientes débil, confundido, dilo a Cristo el Señor. Dilo a Cristo, dilo a Cristo, Él es tu amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, dilo tan solo a Él. Cuando esté de tentación cercana, mira a Cristo, mira a Cristo. Cuando rugen fuerte de pecado, mira a Cristo el Señor. Mira a Cristo, mira a Cristo, Él es tu amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, mira tan solo a Él. Si te, si te aparta otro de la senda, sigue a Cristo, sigue a Cristo, creciente en tono la contienda, sigue a Cristo el Señor. Sigue a Cristo, sigue a Cristo, Él es tu amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, sigue tan solo a Él. Dilo a Cristo, dilo a Cristo, Él es tu amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, dilo tan solo a Él. Cuando llegue la final jornada, fía en Cristo, fía en Cristo, te dará en el cielo franca entrada, fía tan solo en Él. Fía en Cristo, fía en Cristo, Él es tu amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, fía tan solo en Él. Dilo a Cristo, dilo a Cristo, Él es tu amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, dilo tan solo en Él. Dilo tan solo en Él. Gloria a Dios. Con nosotros el hermano. Gloria a Dios, alabanza al Señor. Gloria. No por sinta un rato. Alabanza al Señor. Dios bendiciona mi manan. Ken ta biba. Y na su nomber, gloria a Dios, alabanza al Señor. Cada un di mi rumannan, bo ta bon bini na cas di Dios awe nochi. U bienvenido na cas Señor asoya. Alabanza al Señor. Sinti bo mas cu na bo cas. Paso akinan nos ta alaba nos Dios. Nos ta glorifica e nomber di Señor. Aleluya. Alabanza al Señor. Nos a canta alabanza na Dios Todopoderoso. Esey ta su cuminda. Aleluya. Ora nos ta alaba nos Dios. E ta keda contento. Alabanza al Señor. Bo no por paga locual cu Dios a haci den bo bida. Aleluya. Dios a haci cos maraviyoso den bo bida. Locual cu Dios a haci den bo bida, si bo mester paga Dios, bo no tin cen pa paga Dios. Alaba nos Dios. Glorifica e nomber di santo di Dios. Aleluya. Pasobra Dios Todopoderoso e ta aki den presente. E ta presente, e ta scucha nos oracionnan, aleluya. Ora bo bin kinan, aleluya. No mira esun cu ta bandi bo, aleluya. Si e no ta canta, si e no ta alaba nos Dios, alabanza al Señor, abo alaba bo Dios. Alaba bo Dios. Glorifica e nomber santo. Haci oracionnan Dios. Dios paso pidi Dios locual cu bo ke. Dios ta dona bo tur locual cu bo a pidiere, aleluya. Dios Todopoderoso, e ta aki den presente, e ta real, e ta maraviyoso. Rumannan, sigui alaba nos Dios, Dios ta aki den presente. Gloria a Dios. Bon bini un bia mas na cas di Señor. Cada bishitante, cada ruman cu a bishita of cu no a duna nan nomber, bo ta bon bini. Dios sigui bendiciona nos ruman hunto cu nos, nos ruman Tabitha Wilmore. Aleluya. Gloria a Dios. Vamos a seguir alabando al Señor con las ofrendas. Aleluya. Alabado sea el nombre de Dios. Cristo vive, aleluya. Bendito y alabado sea el nombre de Dios. Gloria, gloria, gloria a Dios. Alabado sea Dios. Gloria a su nombre, gloria a su nombre. Hay poder en la sangre de Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Soberano Dios, te bendecimos, te damos gloria y honra. Padre, en esta hora, Dios mío, te presentamos las ofrendas, Dios amado, que sea tú recibiéndola, Dios del cielo. Bendice, Dios, al dador alegre, en el nombre de Jesús. Amén. Gloria a Dios. Vamos ahora a seguir alabando al Señor con las alabanzas. Aleluya. ¿Cuántos tienen cadena en esta noche? Mira que el Señor la vas a quitar en esta noche en el nombre de Jesús. Gloria al nombre de Dios. Gloria, gloria, gloria a Dios. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. La cadena que tú tienes, te la puso Satanás. La cadena que tú tienes, te la puso Satanás. En el nombre de Jesús, te la vamos a quitar. En el nombre de Jesús, te la vamos a quitar. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. La cadena que tú tienes, te la puso Satanás. La cadena que tú tienes, te la puso Satanás. En el nombre de Jesús, te la vamos a quitar. En el nombre de Jesús, te la vamos a quitar. Desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate. Ya tenía, ya no tengo, tú tenías, ya no tienes, yo tenía, ya no tengo, tú tenías, Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Gloria, gloria, gloria al nombre de Dios. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. La cadena que tú tienes, te la puso Satanás. La cadena que tú tienes, te la puso Satanás. En el nombre de Jesús, te la vamos a quitar. Te la vamos a quitar. Desátate, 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 desata, desátate. Tenía cadena, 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 tenía, cadena, ya no tengo cadena, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. Cadena tenía yo, cadena tenía yo, cadena tenía yo, pero Cristo la rompió. La cadena que tú tienes, te la puso Satanás. La cadena que tú tienes, te la puso Satanás. En el nombre de Jesús, te la vamos a quitar. En el nombre de Jesús, Te la vamos a quitar. En el nombre de Jesús. te la vamos a quitar. Desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, Desata, desata. Yo tenía Cadena, ya no tengo. cadena, Yo yo tenía, ya no tengo. Yo tenía, Cadena, ya no tengo. Cadena, Tú tenías, cadena, ya no tengo. Cadena, Desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate. Gloria a Dios. Aleluya. Cristo vive, Cristo vive. Gloria, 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 gloria. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Hay poder en Jesús. Gloria, gloria, gloria a Dios. Gloria a Dios. Tú tenías, Cadena, ya no tienes. cadena, Yo tenía, cadena, ya no tengo. cadena, Desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, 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 desata, desátate. desata, desátate, desata. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Oh, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Alaba, alaba a Dios a noche, no está aquí en presente. Glorifique, glorifique, glorifique. Merecemos alabanza. Merecemos adoración. No preocupa que es un vivo, pero alababa a Dios. Alaba a Glorifique Dios. de noche, aleluya. Glorifícalo en esta Alabanza noche. a Jesús. No está sin cadena, pero ya no está sin cadena. Yo Pensé no tenía sola cadena, vez. Pensé pero no ya no tengo glorifique, cadena. aleluya. Por eso le Alabanza. glorifico. Maravilloso Por eso le alabo. Jesús. Maravilloso Jesús, aleluya. Thank you, thank you, nosotros Gracias, damos, Señor gracias, te Dios y alabo. gloria. Thank you, Señor Dios y gloria. Gracias, Thank you, Dios de Señor. gloria. Gracias. Danki, Señor Dios di gloria. Gracias, Dios de gloria. Danki, Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Alabansa Hesus. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? ¿Quién vive? Na su nomber. Y a su nombre. Mi laga nos habri nos palabra awe nochi. Vamos a abrir nuestra palabra en esta noche. 4. En Proverbios capítulo 4. Nos ta bay lesa versiculo 20 te Vamos a leer el 23. versículo 20 hasta el 23. Mientras bo ta busca, alaba Dios. Amén. Dios ta Mientras lo habitando busca, en sigue medio del alabando a tu pueblo Dios. cu ta alab'e. Aleluya. Proverbionan capítulo 4, Proverbios capítulo 4, versículo 20 versículo 20 te 23. al 23. Gloria a Jesús. Nos ta lesa palabra di Dios den nomber di Tata, di Yiu y su Santo Spirito. Leemos la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Mi yiu, Santo. paga atencion na mi palabranan, inclina bo orea na loke mi ta bisa. No laga nan kita for di bo bista, warda nan den bo curason. Pasobra nan ta bida pa esnan cu haya nan y salu pa henter nan curpa. Warda bo curason riba tur cos, pasobra e ta e fuente di bida. Hijo mío, está atento a mis palabras, inclina tu oído a mis razones. No se aparten de tus ojos, guárdalas en medio de tu corazón, porque son vida a los que los hallan y medicina a todo su cuerpo. Sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. Se lasante pou tout moun ki konprann yo. Pase tout lòt bagay, veye byen lide k ap travay nan tèt ou, paske se yo k ap di ou ki jan pou ou viv. Pa janm kite manti soti nan bouch ou. Gloria a Dios. Ni move pawòl. Amèn. Gloria al Señor. Amèn. Warda bo kurason riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida. Amèn. Sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque Nos de él hermano mana Axel la por haci vida. oracion, presenta Dios awe nochi e mensahe aki. Gloria Mi a hermano Jesús. puede orar y presentarle a Dios este mensaje. Alza tu mano y pide a Dios una palabra en esta noche. Clama na bo Dios awe nochi, pasobra bo sa. Iglesia, clama a tu Dios en esta noche. Y Dios tin pa bo awe nochi. Tú sabes lo que Padre necesita Santo, y Dios Rey lo de tiene para reinan, ti en esta Señor de noche. Señor, Padre Celestial, awe nochi, mi Rey, nos a reuni lugar aki, Padre Santo. Tata nos sa, Dios de la gloria, cu bo ta aki den presente, Padre. Pasobra no ta mas cu dos, no ta mas cu tres, Jehová. Nos ta reuni den bo nomber santo. Oh Dios mio, abo conoce cada corazon, Padre. Bo sa, Jehová, cada deseo, Padre Santo. Tata, bo tin algo grandi, bo tin algo precioso, bo tin un bendicion pa bo yunan awe nochi, Padre Celestial. Pero Tata, mira, Dios de la gloria, bo siervo, Dios poderoso, ta solamente un instrumento di bo presencia, di bo mano, Padre Santo, Señor, mi Rey, bay usa pa modo especial, Tata. Oh Dios mio, manda un palabra, Jehová, pa cada un di nos awe nochi, Padre Celestial. Tata, toca cada corazon, Dios mio, bay sana esnan cu ta malo, Padre. Kita, Dios de la gloria, loke cu ta stroba, Padre Santo. Oh Spirito Santo, abo ta Dios di servicio awe nochi, Jehová. Oh Dios mio, Señor, toca, trata, Jehová, cada corazon, Padre Celestial. Kibra tur cadena, Jehová. Basha muraya, Padre Santo. Oh Dios de la gloria, tur loke ta stroba awe nochi, Jehová. Bo tin poder, bo tin poder, Padre Santo. Y nos ta usa autoridad, Padre Celestial, Dios mío. Nos ta declara e poder di oscuridad inoperante awe nochi, Jehová. Oh, tin poder den sanger di Jesus, aleluya. Tin poder, poder den sanger di Jesus, Padre. Bo ta aki presente. Jesus di Nazaret, bo ta pasando, bo ta pasando. Spirito Santo, bo ta pasando awe nochi. Toca awe nochi, Jehová. Bay kibra cadena, Padre Santo. Nos ta basha muraya awe nochi. Nos ta kibra tur cadena awe nochi, Jehová. Cada bida ta keda liber, Padre Celestial. Den nomber di Jesus, mi Rey, tur honra y gloria, ta keda pa bo, mi Dios. Danki, Señor. Amèn y amèn. Amèn. Mi rumannan por sinta. Mis Gloria a hermanos se Jesús. pueden sentar. E título awe nochi ta. El título de esta noche es Warda bo curason riba tur cos. Guarda tu corazón sobre todas las cosas. Den versículo 23 cu nos a lesa. En el versículo 23 que leímos, Bijbel ta papia di warda bo curason riba tur cos pa e fuente di bida. la Biblia nos dice para guardar nuestro corazón sobre todas las cosas porque de él mana la vida. Literalmente esaki ta mucho mas cu warda. Literalmente esto es más que guardar. Pa bo ta sigur cu algo ta warda, Para estar seguro que algo está guardado, bo ta warda den un caminda lo guardas en un camino cu no ta perde, que no se va a perder. Òf e no ta kita na bo, for di bo bista, e ta un kaminda safe. O que no se quita de tu vista, donde un, un Un lugar kaminda kaminda ladron ta yega. Donde el ladrón no llega, un lugar seguro. I bo sa ku e ta wardá di tur peliger. Y tú sabes que está guardado de todo peligro. Mayoria ruman tin outo kinan awenochi, Mayoría amén? hermanos tienen carro en esta noche, amén. Por ehèmpel, bo yabi outo òf bo yabi kas. Por ejemplo, la llave de tu carro, de tu casa, Bo ta ward'é un kaminda spesífiko na bo kas. lo guardas un camino específico en tu casa. Tin hende tin e e figuranan bunitanan ei di kologá den kas pa warda nan yabi outonan na dje so. Hay gente que tiene esas figuras bonitas en la pared para colgar, colgar las llaves. So tin hende ta gusta pèrdè yabi, amén, pero nan tin e koi den kas pa nan kologá e yabinan einan pa nan pèrdè. Porque hay gente que le gusta perder la llave por, y por eso lo tienen ahí para colgar la llave. Asina ora bo mester dje, bo ta bai na e lugá spesífiko ei pa bo pon. Así cuando lo necesita va a ese lugar específico y lo busca. Ora bo buska sinónimonan pa e palabra warda, Cuando busca sinónimos para la palabra guardar, bo ta haña e palabra kuida, encontramos la palabra cuidar, vigilá, vigilar, bo ta preservá algu, bo ta warda algu, preservar algo y guardar algo, bo ta protegé algu, protege, proteges òf bo ta algo defendé algu. O defiendes algo. Pa nos hasié mas fásil awenochi, laga nos usa algun ehèmpelnan. Para hacerlo más fácil esta noche, vamos a usar algunos ejemplos. Tin muchanan ku gusta hunga bala, sea basket, Hay muchachos que le gustan jugar futbòl, baloncesto, vòlibòl òf tènis. Fútbol o tenis. Ora nan kaba di hunga, nan tin di warda e bal ei. Cuando terminan de jugar, tienen que guardar ese balón. Òf e rèket òf e nèt ku nan a usa pa hunga bala. O ese artículo que usaron para ese juego. Pa siguiente bia ku nan ke bolé hunga bala, Para la el siguiente vez que quieren jugar, nan por bai buska e kaminda nan a ward'é pueden ir a ese lugar específico donde i lo nan por guardaron hunga atrobe. Y pueden jugar otra vez. Otro personanan, por ehèmpel, tin un hòbi ku nan ta warda diferente tipo di pèn. Otras personas tienen un que, que, que guardan bolígrafos. Pa kada un kos ku nan ta skirbi nan tin un pèn. Para cada cosa que van a escribir tienen un bolígrafo, Pero nan ta warda nan bon na un lugá spesífiko. Pero lo guardan bien en un lugar específico. I mayoria bia ora un hende pidi nan fia nan un dje pèn ei, Mi mayoría veces cuando alguien le pide a prestar ese bolígrafo, nan ta bisa e pèn aki no ta pa fia, esaki ta pa warda. Le dice: "No, este no es para prestar, este es para guardar". Gloria Hesus. Otronan, por ehèmpel, nan telefòn ta di hopi balor pa nan. Otros, su teléfono es de mucho valor para ellos. Awendia bo ta mira e hóbennan Hoy en día ves a los jóvenes, ku nan ta warda nan telefòn hopi bon, guardan su teléfono muy bien, ku asta nan ta buta un password riba dje, hasta tienen una clave p'e mayornan no drenta den wak kiko nan ta kòmbersá. Para que los adultos, los mayores no entran y vean lo que están conversando. E hóbennan muhé, Las jovencitas nan ta warda e telefòn tin ora den nan bus kaminda yu hende por mishi kuné. Lo guardan en su busto donde nadie puede llegar. Otro un ehèmpel ta ora bo bai den un hotèl, Otro ejemplo es cuando llegan a un hotel, tin di nan tin un kluis. Tienen un caja fuerte. Pues den e kluis aki bo ta warda dokumentonan importante. Pues en esta caja fuerte guardas documentos importantes. Foral bo paspòrt, pa ora bo mester sali bèk for di e lugá ei, Especialmente tu pasaporte cuando tienes que salir de bo por ahí. yega kas bèk. Puedes llegar a casa otra vez. Ora bo bai fakansi, despues Cuando vas de despues algun vacaciones, dia e deseo di bin kas ta yega. y después de algún día el deseo de venir a casa llega. Òf bo sèn òf bo credit card. O tu dinero o tu tarjeta de crédito. Asina bo ta mira diferente ehèmpelnan Así vemos diferentes ejemplos kon bo por warda diferente kos. Cómo pueden guardar diferentes cosas. Asina tambe nos tin di warda nos kurason Así también tenemos que guardar nuestro corazón di tur loke ku no ta bon. De todo lo que no es bueno. E kurason El corazón ta un lugá kaminda e konosementu ta. Es el lugar donde está el conocimiento, E, e fuente kaminda nos ta tuma tur desishonnan la fuente donde tomamos toda decisión konsientemente. Conscientemente. Bo kurason Tu ta corazón bisa e persona ku bo ta te realmente. Dice la persona que eres realmente. E ta guia tur bo pensamentunan i bo emoshonnan. Guía tus pensamientos y tus emociones. Laga nos wak un ratu den Proverbionan 27, Vamos a ver en Proverbios 27, Versíkulo 19. Versículo 19. E ta bisa asina aki. Dice así. Meskos ku awa, meskos ku den awa kara ta reflehá kara, asina kurason di hende ta reflehá hende. Como en el agua el rostro corresponde al rostro, así el corazón del hombre al del hombre. Gloria a Dios. Pues asina nos ta mira, Así vemos, nos kurason nuestro ta corazón reflehá e persona ku nos ta realmente. refleja la persona que somos realmente. Laga nos wak den Mateo 5, versíkulo 18 ku versíkulo 19. Vamos a ver en Mateo 20 18, 19. E ta bisa asina aki, ma e kosnan ku ta sali for di boka ta bin for di kurason, i ta esei ta kontaminá hende. Pasobra for di kurason ta sali pensamentu malu, matamentu, adulterio, fornikashon, ladronisia, testimonio falsu, kalumnia. Pero lo que sale de la boca, del corazón sale, y esto contamina al hombre, porque del corazón salen los malos pensamientos, los homicidios, los adulterios, las fornicaciones, los hurtos, los falsos testimonios y las blasfemias. Bagay ki pa dakò ak volonte Bondye, tankou lide vòlò, lide fè manti sou moun, lide bay manti. Gloria a Dios. Amèn. Beibel ta siña nos tambe ku nos por eduká nos kurason di un manera konsiente. La Biblia nos enseña también que podemos educar a nuestro corazón de una manera consciente I forma un manera di mira e kosnan y formar una manera de ver las cosas i asina tuma desishonnan i tambe akshonnan. y así tomar decisiones y acciones. Laga nos wak un ratu den Proverbionan 24, Vamos a ver en Proverbios 24, versíkulo 32. versículo 32. Proverbionan 24, 32 ta bisa asina aki. Dice así. Ora mi a mira esaki, mi a reflekshoná riba dje, mi a opservá i a risibí instrukshon. Miré y lo puse en mi corazón, lo vi y tomé consejo. Laga nos wak tambe den Proverbionan 16, versíkulo 9. Vamos a ver también en Proverbios 16, versículo 9. Ta bisa asina aki, E mente di un hende ta plania su kaminda, ma Señor ta dirigí su pasonan. Dice, el corazón del hombre piensa su camino, mas Jehová endureza, endereza sus pasos. Laga nos wak versíkulo 23 tambe dje mesun kapítulo, e ta bisa, Kurason di un hende sabí ta guia su boka, i su lepnan ta papia ku konosementu. El versículo 23 del mismo capítulo 16 dice, el corazón del sabio hace prudente su boca y añade gracia a sus labios. Pues akinan nos ta mira Aquí vemos ku nos por di un manera konsiente de una manera consciente, eduká nos kurason podemos educar nuestro corazón pa nos por tuma desishonnan i tambe akshonnan. para tomar decisiones y acciones. Gloria a Hesus. Laga nos wak tambe den Lucas Vamos a ver también en Lucas 6, kapítulo 45. 6, capítulo 45. E bon hende for di e bon tesoro di su kurason ta saka loke ta bon, i e mal hende for di e mal tesoro ta saka loke ta malu, pasobra for di e abundansia di kurason su boka ta papia. El hombre bueno del buen tesoro de su corazón saca lo bueno, y el hombre malo del mal tesoro de su corazón saca lo malo, porque de la abundancia del corazón habla la boca. Mi laga nos wak tambe den Romanonan 10, 10. Vamos a ver también en Romanos capítulo Dice 10, así aquí. 10. Pasobra ku kurason hende ta kere pa haña hustisia i ku boka e ta konfesá pa haña salbashon. Porque con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para salvación. Tout bon nan kè l, se lè sa a Bondye fè l gras. Lè yon moun deklare ak bouch li devan tout moun li gen konfyans nan Bondye, se lè sa a Bondye delivre li. Mi laga nos wak e otro ku ta bisa den 2 Korintionan 9, 7. Vamos a ver también en 2 Corintios Kaminda ta papia 7, nos ku nos por guia nos kurason. Gloria a que nos Hesus. dice que podemos guiar nuestro corazón. Laga kada un hasi manera el a proponé den su kurason, no kontra su gustu òf obligá, pasobra Dios ta stima esun ku ta duna ku alegria. 9, 7. 2 Corintios 9, versículo 7. Cada uno dé como propuso en su corazón, no con tristeza ni por necesidad, porque Dios ama al dador alegre. Amèn. E edukashon di e kurason La educación del corazón por ta diferente manera. puede ser de diferente manera. Sea bo ta laga bo kurason wòrdu guiá, eduká dor dje mundu. Puede ser que usted deje su corazón sea guiado por el mundo. Òf dor di bo mes. O por ti mismo. Òf dor di Dios. O por Dios. Esta ku su Spiritu Santu ta guiá bo. Esta por el, que Él te guíe por su Espíritu Laga Santo. nos wak den Proverbionan 2. Vamos a ver en Proverbios capítulo 2. Versíkulo 6. Versículo 6. Gloria al Señor. Proverbionan 2. Proverbios capítulo 2, 6, gloria a versículo Jesús. 6. Alabanza al Señor. Pasobra, Señor ta duna sabiduria i for di su boka ta sali konosementu i komprendementu. Porque Jehová da la sabiduría y de su boca viene el conocimiento y la inteligencia. Gloria a Jesús. Laga nos wak tambe Ezekiel 36, Vamos a versículo ver. 26 y 27. Vamos a ver también en Ezequiel 36, versículo 26 ku 27. Ezequiel capítulo 36, versículo 26 y 27. E ta bisa asina aki, Ademas, lo mi duna boso un kurason nobo i pone un spiritu nobo den boso. Lo mi kita e kurason di piedra for di boso karni i duna boso un kurason di karni. I lo mi pone mi spiritu den boso i hasi boso kana den mi statutonan i boso lo perkurá di kumpli ku mi ordenansanan. 36, versículo 26. Os daré corazón nuevo y pondré espíritu nuevo dentro de vosotros. Y quitaré de vuestra carne el corazón de piedra y os daré un corazón de carne. Y pondré dentro de vosotros mi espíritu y haré que andéis en mis estatutos y guardéis mis manera ku preceptos nos ta guia y nos los kurason. pongáis por obra. Esaki ta guia nos sea na morto La manera como guardamos nuestro corazón eterno òf bida eterno. nos guía a muerte eterna o vida eterna. Bida eterno. Laga nos wak den Proverbionan 3, 21 i versíkulo 22. Vamos a ver en Proverbios 3. E ta bisa, Mi yu, no laga esakinan kita for di bo bista, retené sabiduria sano i diskreshon. Asina nan lo ta bida pa bo alma i adorno na bo garganta. Proverbios 3, 21. Hijo mío, no se aparten estas cosas de tus ojos. Guarda la ley y el consejo, y serán vida a tu alma y gracia a tu cuello. Pitit mwen, kenbe pye, kenbe pye konesans ou, kenbe pye konesans ou. Pa pèdi bon konprann ou. Pa janm kite anyen fè ou bliye yo. 22, Y ap ba ou lavi, y ap fè lavi ou bèl tankou yon kolye ki pase nan kou ou. Pues, nos a mira un parte benochi. Aquí vemos un parte en esta noche. Ku bo ta skohe boluntariamente. Escogimos voluntariamente. Pa warda bo kurason. Para guardar su corazón. I tambe kon nos ta warda nos kurason. Cómo guardamos nuestro corazón. Nos ta bai wak un kaso awenochi. Vamos a ver un caso en esta noche. Di un bida. De una vida. Ku a sa di warda su kurason a traves di tur sirkunstansianan den bida. Que supo guardar su corazón sobre todas las circunstancias en la vida. E persona aki a pasa dor di diferente kosnan. Esta persona pasó por diferentes cosas. Pero semper e a sa di warda su kurason. Pero siempre supo guardar su corazón. Apesar di tur loke el a pasa den. A pesar de todo lo que pasó. Bo ta wak ku semper el a usa su boluntat. Vemos que él siempre usó su Pa warda voluntad su kurason. para guardar su corazón. José a sa di guia su kurason. José supo guiar su corazón. Apesar di tur e sirkunstansia i situashonnan difísil ku e tabata pasa dor di dje. A pesar de las circunstancias difíciles que, por la cual él pasaba. Laga nos wak den Génesis 37, versíkulo 1. te ku 5. Vamos a ver en Génesis 37, 37, versíkulo 1 te ku 5. versículo 1 al 5. Awor Jacob tabata biba na e tera, kaminda su tata tabata biba pa un tempu na tera di Canaan. Esaki tabata e generashon di Jacob. José, un hóben di 17 aña, tabata pastoriá e karnénan huntu ku su rumannan, huntu ku e yu hòmbernan di Bila i e yu hòmbernan di Zilpa, esposanan di su tata. I José a hiba mal notisia di nan pa su tata. Awor Israel tabata stima José mas ku tur su otro yu hòmbernan, pasobra e tabata e yu di su behes, el a laga traha un túnika di hopi koló p'e. I su ruman hòmbernan a mira ku nan tata tabata stim'é mas ku tur su otro ruman hòmbernan, p'esei nan a odi'é i no por a papia kuné ku kariño. Anto José tabatin un soño, i ora ku el a konta su ruman hòmbernan esaki, nan a odi'é mas ainda. Habitó Jacob en la tierra donde había morado su padre, en la tierra de Canaán. Esta es la historia de la familia de Jacob. José, siendo de edad de 17 años, apacentaba las ovejas con sus hermanos, y el joven estaba con sus hijos, con los hijos de Bila y con los hijos de Zilpa, mujeres de su padre. Él informaba José a su padre la fama de ellos, la mala fama de ellos. Y amaba Israel a José más que a todos sus hijos, porque lo había tenido en su vejez, y le hizo una túnica de diversos colores. Y viendo sus hermanos que su padre lo amaba más que a todos sus hermanos, le aborrecían y no podían E Beibel hablarle ta siña nos ku José pacíficamente. tabata un hóben di 17 aña. La Biblia nos enseña que José era un joven de Tambe Beibel 17 ta bisa años. nos ku su tata Israel También nos dice que su padre Israel tabata stim'é mas ku tur su otro ruman hòmber. le amaba más que todos sus otros hermanos, Pasobra e tabata e yu di su behes. porque era el hijo de su vejez. Beibel ta relatá tambe ku su rumannan hòmber a mir'é, a, La Biblia nos dice que sus hermanos a le mira ku vieron, nan tata tabata stim'é mas ku tur su otro rumannan. vieron que su padre le amaba más que a los otros hermanos. P'esei nan tabata odi'é Por eso le odiaban i no por a papia kuné ku kariño. y no podían hablarle pacíficamente. Pues ruman, imaginá bo mes den un kas Pues, hermano, imagínate una casa, ku bo rumannan rondó di bo tus hermanos alrededor tuyo i nan ta odia bo. y ellos te odian. Bo ta esun di mas chikitu i nan ta odia bo. Eres el más pequeño y te odian I nan no ta papia ku ningun tiki kariño y ku bo. no te hablan pacíficamente. Ki efekto esaki lo tin riba abo su bida, riba bo kurason? ¿Qué efecto tiene esto sobre tu vida o sobre tu corazón? Bo ta, kisas bo ta mira, Quizás tú ves, bo ta tende, tú oyes i wak kon nan ta aktua ku bo. y tú ves cómo ellos actúan contigo. Kon nan ta atendé bo sin amor, Cuando te atienden sin amor, kisas nan ta ekspresá palabranan di odio, quizás expresan palabras de odio, di de rabia. rabia. Pero ki efekto bo ta laga esaki tin riba bo Pero kurason? ¿qué efecto tú dejas que esto tenga en tu corazón? Den versíkulo 6 i mas despues, Beibel ta papia di soñonan di José. En el versículo 6 y adelante, la Biblia habla de los sueños de José. José a konta nan e soñonan ku e tabatin. José les contó los sueños que él tenía. E promé soño tabata di buinan den kunuku. El primer sueño ese era de los I kon esun en di el José cunuco, keda en para. el campo. Y como el de I esun di José su rumannan estaba derecho y de su hermano a buig pa esun di José. inclinaban al de él. Ora José a konta su rumannan esaki. Cuando José contó eso a su hermano, Mira e kontesta ku su rumannan a dun'é. mire la contesta que le dieron sus hermanos. Ta reina bo ke reina riba nos. ¿Reinarás tú sobre nosotros? Òf ta goberná bo ta bai goberná riba nos. ¿O señorearás tú sobre nosotros? I Beibel ta bisa ku nan a odi'é mas ainda pa motibu di su palabranan. La Biblia dice que la aborrecían más aún por Pues causa de sus nan tabata odi'é palabras. kaba. Pues ya le Awor nan ta odiaban. odi'é mas ainda. Ya le odiaban y ahora le odian más. Pues e aktitut di su rumannan pa kuné a kambia mas ainda. Pues la actitud de su hermano hacia él le cambió más aún. José a konta nan e promé soño, José les contó el primer sueño, pero toch bo ta mira ku José a bolbe haña un soño, pero ves que José tuvo otro sueño, el a skohe toch pa konta nan. Escogió para contarle otra vez, Sabiendo ku nan tabatin odio riba dje. Sabiendo que ellos le odiaban. Pues na promé instante bo por bisa, Pues al primer instante tú puedes decir, Ai, mi a konta nan, awèl mi ta konta nan e di dos aki, pasobra nan ta odia mi mas ainda. Ay, le conté el primero, ya no le voy a contar el segundo porque me van a odiar más aún. Pero bo ta mira Pero tú ves, ku José a bolbe konta nan. vemos que José le, volvó, le Kiko volvió a esaki ta contar. bisa di José su ¿Qué, kurason? qué significa esto de su corazón? ¿Qué dice esto de su corazón? Um, Gloria a Hesus. Gloria al Señor. Bo ta mira ora el a konta nan e soño. Vemos cuando él les cuenta el Kaminda el sueño a mira sol i luna. que vio el sol y la luna I e djesun streanan tabata buig p'e. y los 11 estrellas que inclinaban a I él. Beibel ta bisa ku el a konta su tata i su ruman hòmbernan esaki. La Biblia dice que contó a su padre y a sus hermanos. I Beibel ta bisa ku su tata a reprendé i a bis'é. Y dice que su padre le reprendió y le dijo, Ta kiko e soño ku bo tabatin aki? ¿Qué sueño es este que soñaste? Kier men anto ku ami i bo mami i bo ruman hòmbernan lo bin buig te na suela na bo? Pues acaso vendré yo y tu madre y tus hermanos a postrarnos en tierra ante ti? Beibel ta bisa su rumannan tabata yalurs riba dje. La Biblia dice que sus hermanos le envidiaban. Ma su tata a keda pensa riba e asuntu. Mas su padre meditaba en esto. Nan tabata odia José. Odiaban a José. Beibel ta bisa nan tabata papia kuné sin kariño. La Biblia dice que hablaban con él sin, Despues sin Beibel ta amor. bisa nan tabata odi'é mas ainda. Dice la Biblia que le odia, estaban, lo I awor odiaban Beibel ta más. bisa nan ta yalurs riba dje. Y ahora dice que le envidian. Imaginá bo rondoná dor di hendenan asina aki. Imagínate rodeado de gentes así. Kiko esaki te efekto riba bo kurason? ¿Qué efecto tiene esto en tu corazón? Den e aktitut dje tata i e ruman hòmbernan, La actitud de su padre y sus hermanos, bo ta mira dos aktitut diferente. Vemos dos actitudes diferentes. Su tata keda pensa riba e asuntu, Su padre meditaba en esto, pero Beibel ta bisa su rumannan tabata yalurs. pero la Biblia dice que sus hermanos tenían envidia. E pregunta ku José su tata a hasié por a pone rabia kisas. Pregunta que hizo su padre quizás pudo hacerle enojar Por a ta e José. actitud di su rumannan tambe tabatin efecto riba su bida, tambe riba su curason. Quizás la actitud de sus hermanos pudo tener efecto en su Pero corazón. bo ta mira ku José a sa di cuida su curason. Pero vemos que José supo cuidar su El a corazón. sa, el a sa, el a sa di guarda su curason. Supo guardar su corazón. A pesar dje actitud dje esnan rondó di dje. A pesar de la actitud de aquellos que le rodeaban. Ruman, imagina bo mes un hende ta odia bo. Hermano, imagínate, alguien te odia. E persona no por papia ku kariño ku bo. Esa persona no te habla con cariño. Aún mas e ta yalurs riba bo. Aún más te envidia. Kon un persona asina, ¿Cómo alguien así, ku ta sinti tur e kosnan aki kontra bo, que siente todo esto en contra de ti, lo aktua ora e ta den bo presensia? va a actuar cuando está en tu presencia? Ki tipo di palabranan lo e usa ku bo? ¿Qué tipo de palabras va a usar contra ti? Kon su aktitut lo ta ku bo? ¿Cómo su actitud sería hacia Kon su ti? ekspreshon di kara lo ta ora e mira bo? ¿Cómo su expresión de su rostro será cuando te Djis vea? imaginá bo mes Imagínate kon e otronan lo tabata rondó di José. cómo los que estaban alrededor de José I tòg bo ta estaban. les, bo no ta lesa den Beibel. Pero como no leemos en la Bo no ta Biblia, lesa no leemos ku José a rabia, que José se enojó, òf ku el a zundra, o si discutió, òf el a hasi algu, amèn? o hizo algo. Apesar di nan aktitut, A pesar de su actitud, José a sigui trata nan mesun kos. José le siguió tratándolos igual. José a skohe pa aktua lo korekto. José escogió para actuar correctamente. José a skohe pa warda su kurason. José escogió para guardar su corazón. José a skohe di eduká su kurason. José escogió para educar su corazón. Dor di tuma desishon i aktitut korekto. De tomar la actitud correcta. A pesar ku esnan rondó di dje. A pesar que los que lo No tabata hasi rodeaban lo korekto. no hacían lo correcto. José a skohe pa hasi lo korekto. José escogió hacer lo correcto. Mas despues Beibel ta relatá. Mas después la Biblia nos relata. Kon José a risibí òrdu di su tata. Con José recibió orden de su Pa bai padre. wak kon ta ku su rumannan. Para ir a ver cómo estaban sus hermanos. No lubidá ku José tabata esun di mas chikitu den e tempu. No te olvides que José era el más pequeño en ese tiempo. Pues e ruman di mas chikitu. Su hermano más pequeño. Ta bai pa bai mira. Va para ver. Kon e komportashon di su rumannan mas grandi ta. Cómo se comportan sus hermanos mayores. Pa bin konta su tata. Para venir a contar su padre. José a sa di obedesé su tata. José supo obedecer a su padre. Sabiendo e aktitut ku su rumannan tatin kontra di dje. Sabiendo la actitud que tenían sus hermanos hacia él. Beibel ta bisa. La Biblia nos dice. Ku ora el a yega Sikem. Cuando llegó a Siquem, Su rumannan no tabata einan. sus hermanos no estaban ahí. Pero un persona a bisa José ku nan a bai Dotán. Alguien le respondió que estaban en Dotán. Pues José obedesiendo su tata a bai Dotán. Pues José, obedeciendo a su padre, fue a Dotán. Beibel ta bisa ora nan a mira José ta bini. La Biblia dice cuando ellos lo vieron de Kisas lejos, José tabata bin djaleu quizás Jesús, José venía Nan de a lejos mir'é. y le vieron I nan a traha un kòmplòt kontra dje pa y, mat'é. y conspiraron contra él para matarle. Pues nan tabata odia José, Pues odiaban a José, nan tabata yalurs riba dje, tenían celo, i envidia awor nan a traha un kòmplòt kontra dje pa mat'é. y ahora conspiraron contra él para matarle. Imaginá bo mes Imagínate rondó di hendenan ku ke matá bo. alrededor de gente, I no rodeado de kualke gente, hende, pero bo propio rumannan. rodeado de tus propios hermanos que te quieren matar. Pero bo ta mira ku un dje rumannan Pero vemos que uno de los hermanos ta bisa, dice, Ata e soñadó ta bini, laga nos mat'é pa nos mira kiko ta para di su soñonan. Ahí viene el soñador, matémosle para ver qué pasa con sus sueños. Ma Rubén a reskat'é. Pero Rubén le rescató. A bisa laga nos no kita su bida, no drama su sanger. Dijo que no le matemos, que no Asina ku a derrama, sosodé ku derram- nan a kita su túnika para no derramar su sangre, y quitaron su i nan túnica a tira José den un pos. y le y tiraron en una, un pozo. Ruman, imaginá bo bo rumannan tira bo den un pos. Imagínate, sus hermanos te, te echan en un No tin kabuya siniestra. pa bo bin ariba, no tin trapi pa bo bin ariba. No hay, um, Ki efekto esaki tin riba bo no kurason? hay escalera para subir. ¿Qué efecto tiene esto sobre tu corazón? Gloria a Hesus. Despues bo ta mira, Después vemos òf bo ta lesa, o leemos ku tatin un karavana ta pasa que pasaba una caravana di e ismaelitanan de las ismaelitas ku tabata bin for di Galat. que venía de Galat. Asina nan a bende José pa binti siklo Así vendieron a José por 20 siclos. di plata ku e madianitanan. 20 siclos de plata con los madianitas. Ruman, nan tabata odia José. Odiaban a José. Nan tabata yalurs riba dje. Le tenían envidia. Nan tabata papia kuné sin kariño. Hablaban a él sin cariño. El a obedesé su tata bai wak su rumannan. Obedeció a su padre a ir a Nan a ver traha a un sus hermanos. complot pa mat'é. Conspiraron para matarle. Nan a kita su túnika ku su tata regal'é. Le quitaron la túnica que le regaló su padre. Bent'é den e pos. Le tiraron en el I awor nan cisterna. ta bend'é pa binti siklo di plata. Y ahora le venden por 20 siclos de plata. Asina nan a hiba José Egipto. Así le llevaron a Egipto. Mientras tanto, e madianitanan a bende José na Egipto ku Potifar. Mientras tanto, le vendieron en Egipto con Potifar. Pues José ta wòrdu bendé di dos bia. José fue segunda vez vendida. Kiko vendido. esaki a hasi ku e kurason di José? ¿Qué hizo esto con el corazón de José? El a yena ku rabia. Y se llenó con rabia. Kiko José a skohe pa hasi ku su kurason? ¿Qué escogió José para hacer con su corazón? Ainda bo no ta lesa den Beibel. Todavía no leemos aquí en la Ku Biblia José su kurason a yena di rabia, que su corazón se llenó de rabia, di odio, de odio òf renkor. o rencor. José semper a sa di warda su kurason. José siempre supo guardar su corazón. Apesar di e situashon ku tabata pasa dor di dje. A pesar de la situación por la que pasaba. Awendia, Hoy en día, si un ruman hasi bo algu, si un hermano te hace algo, ami n'ta bin iglesia mas. no, ya no vengo a la iglesia. Kiko bo ta laga e situashon hasi ku bo kurason? ¿Qué dejas que esa situación haga con tu corazón? José a wòrdu bendí. José fue vendido. Pero bo ta mira, apesar ku el a wòrdu bendí, Pero vemos que a pesar de ser Dios vendido, tabata ku José. Dios estaba con José. Asina ku el a bira un hòmber eksitoso na Egipto. Y se hizo un hombre exitoso en Egipto. E shon di José El, el, a mira ku Dios tabata kuné el hom- i el ku Dios dueño, tabata laga tur loke ku e tabata hasi prosperá den su man. Dios hacía todo lo que en su mano prosperaba. Asina José a haña grasia den bista di su shon. Y Josué tuvo gracia en la vista de Faraón. I el a bira sirbidó personal di su shon. Y fue siervo I su personal shon de a su hasié shon. mayordomo di su kas. Y él fue el mayordomo de su casa. Beibel ta relatá La Biblia relata ku José que José tabata un hóben di bon tipo i bon aparensia. era un joven de buen aspecto y Si nos por wak apariencia. den versíkulo 6 di kapítulo 39 di Génesis. Podemos ver esto en capítulo Pero bo ta mira 39, ku e verso kasá di 6. e shon Vemos que la esposa tabata de su buska dueño José. le gustaba. Kisas José tabata skuch'é pa hopi dianan. Quizás José le escuchaba por muchos días. Imaginá bo tur loke José a pasa aden. Imagínate todo, por todo lo que pasó. Awor Dios pasó a José. honr'é. Y ahora Dios le honró. Dios a bendishon'é. Dios le bendijo. Dios a prosperá e trabou di su mannan. Dios prosperó el trabajo de sus manos. I awor e kasá di su shon ta busk'é. Y ahora la esposa de su amo lo busca. Bo ta mira Vemos ku e muhé ki un dia a kohe José tene na su pañanan. Un dia esta mujer le Pisando agarró, José, drumi ku mi. le agarró su ropa y le dijo, duerme Pero conmigo. José tabatin temor di Dios. Pero José tenía temor de Dios. José a sa di hui bai i laga su pañanan den man dje muhé. José huyó y dejó su ropa tirado en las manos de la mujer. I bo ta mira ku e muhé ki a hasi Vemos que esta mujer komo si fuera ta José tabata esun ku tabata busk'é. hizo como si fuera que José era el que le estaba Ora e, buscando. e asuntu ki a yega na orea di José su shon, Cuando este asunto llegó a la oreja de su, oreja de su amo, e shon su rabia a lanta se le levantó su i rabia José a wòrdu será den prizòn. y José fue puesto en prisión. Pero Beibel ta bisa ku Señor tabata ku José. Pero la Biblia dice que el Señor estaba con José. Kòrda rumannan, José su rumannan tabata odi'é. Recuerda, hermanos, sus hermanos Nan le tabata odiaban, yalurs riba le dje. envidiaban, Nan tabata papia kuné sin kariño. hablaban sin cariño. Riba dje ora el a obedesé su tata bai wak pakiko su rumannan ta hasi pa bin raportá na su tata. Cuando obedeció a su padre fue a ver a sus hermanos para reportarlo. Nan a kita su manto i libent'é den un Le pos. quitaron su manto y le echaron en una cisterna. Despues José a wòrdu bendí ku e madianitanan. Después fue vendido con los madianitas. Despues José a bolbe wòrdu bendí ku Potifar. Después fue vendido otra vez con Potifar. Awor e kasá di Potifar ta buska José. Ahora la esposa de Potifar le está buscando. Kiko esaki a hasi ku José? Ke hizo esto con el corazón de José? I awor José ta kai preso. Y ahora está preso. Mira kuantu kos José a pasa dor di dje. Mira por cuántas cosas pasó José. Un tras di otro. Uno tras otro. Pero tòg bo ta mira. Pero vemos. Òf bo no por, bo, bo, bo no ta lesa. O no leemos. Ku rabia a drenta den José su kurason. Que rabia entró en el corazón de José. Ku odio a drenta den José su kurason. Que odio entró en corazón de José. Òf ku el a trese un keho dilanti di Señor. O si trajo una queja delante del Señor. E no a bisa Señor unda bo a keda Señor den mi situashon. No dijo Señor dónde estás en mi situación. Pero mas bien el a sa di warda, cuida y vigila su curason. Más bien supo guardar y cuidar su su Pa tur corazón. loke tabata pasando den dje no daña su Por curason. todo lo que estaba pasando no dañaba su corazón. Bo ta mira despues di un e rey haña un soño. Después el rey tuvo un sueño. Caminda José ta interpreta e soñonan dje rey. Donde José interpreta los sueños del rey. Caminda José ta bisa e rey. Donde José dice al rey. Ku lo bin shete aña di abundansia. Que vendrá siete años de abundancia. I shete aña di skarsedat. Y siete años de escasez. Pa motibu ku José a interpretá e soño aki. Por motivo que José interpretó este sueño. Faraó a bisa. Faraón dijo. Komo ku Dios a mustra bo tur esakinan. Como que Dios te mostró todo esto. No tin ningun hende. No hay nadie. Ku disernimentu. Que tiene discernimiento. I sabiduria manera abo. Y sabiduría como tú. Asina José a wòrdu poní na enkargo di Egipto kompleto. Así fue José puesto en encargo de Egipto completo. Durante e situashon. Durante esta situación. José a sa di humillá su mes. José supo humillarse. Durante di diferente pruebanan. Durante diferentes pruebas. José a sa di warda su kurason. José supo guardar su I awor corazón. bo ta mira. Y ahora vemos. Ku Dios ta alsa José. Dios alza a José. El a warda su kurason den temporada difísil. Guardó su corazón en temporada Pero difícil. Dios a alsa José. Pero Dios alzó a José. Despues bo ta mira ku hamber a a bin. Después vemos que tuvo el, vino Awor e hambre. rumannan ku a bende José. Vino hambre en la tierra y los hermanos de José que le Ta bin vendieron Egipto. vienen a Egipto. Pa kumpra kuminda. Para comprar comida. Nan a bai e promé bia. Fueron la primera vez. Kaminda José a konfrontá nan ku nan ta spion. Donde José les confronta que son espiones. Asina nan tabatin di bai bèk Canaán. Tuvieron que ir regresar a Canaán. I trese nan ruman hòmber chikitu Benjamin. Y traer a su hermano pequeño Asina nan Benjamín. por a prueba. Para probar. Ku nan no tabata spion. Que no eran espiones. Pero ora nan a bai Egipto pa di dos bia ku e ruman chikitu. Pero cuando regresan por segunda vez con Benjamín, Bo ta el mira ku hermano José a pequeño, ordená su sirbidónan pa prepará kuminda pa nan. vemos que José ordenó a sus siervos para preparar comida para ellos. Pues semper José a sa di demostrá amor na nan. Siempre José le demostró amor hacia ellos, Apesar di tur loke nan a hasi ku a José. pesar de todo lo que le hicieron. I no komo kualke ser Y humano, no como cualquier ser humano, pero komo nan ruman. pero como su hermano. José a sa di warda su kurason José supo guardar su corazón i hasi lo korekto y hacer lo correcto apesar di tur loke a pasa. a pesar de todo lo que pasó. Despues bo ta mira ku José a hasi su mes konosí na su rumannan. Después vemos que José se hace conocido a sus hermanos. I skucha palabranan ku José a bisa papiando ku su rumannan. Escucha las palabras que dijo a sus hermanos. No sea tristu, No seas ni triste, rabia ku boso mes, ni rabia pasobra contigo boso a mismo, bende mi akinan, porque me han vendido aquí. pero Dios a manda mi boso dilanti pa preservá bida. Pero Dios me envió adelante de vosotros para preservar Pa vidas. preservá bida. Para preservar vidas. Gloria a Hesus. E palabranan ku José a usa aki. Las, estas palabras que José usó, Despues di tur loke a sosodé kuné, de todo lo que pasó, bo por konkluí podemos concluir ku José no a laga su kurason que José no dejó su wòrdu corazón dañá, ser dañado, afektá, afectado, yena ku odio, llenarse de odio, yena ku renkor, llenarse de rencor, loke, di tur loke a sosodé. todo lo que pasó. Pero mas bien, Pero más bien, el a rekonosé dilanti Dios reconoció delante de Dios pa asina e por a risibí yudansa. para poder recibir guianza. Be, José no a ekspres'é, pero kisas José tabata sintié. Josué no lo expresó, pero lo sentía. José tabata un ser humano meskos ku ami Era abo. un ser humano igual que tú y yo. Kisas tin bia hende ta heridá bo, pero bo no ta ekspresá esaki. A veces alguien te, eh, te hiere, pero Pero si no bo lo ta expresas. sintié di paden. Pero solo si lo sientes de Pero bo adentro. tin un Dios ku bo por akudí na dje. Pero hay un Dios que puedes acudir a Él. Ta un eskoho ku nos por hasi. Es un escojo que podemos hacer Pa warda nos para kurason. guardar nuestro Pa corazón. kuida nos Para kurason. cuidar nuestro Pa corazón. vigilá pa nos kurason. Para vigilar que nuestro corazón, Dios no por hasié pa bo. Dios no lo puede hacer para ti. Pero si e por yuda bo. Pero sí te puede ayudar. Si abo permití. Si tú lo permites. Despues bo ta mira Después vemos ku José su tata a muri. que su padre murió. Kisas e rumannan di José tabata pensa. Quizás los hermanos de José pensaban, Awor nos tata a muri. ahora, ahora nuestro padre murió. José ta bai tuma vengansa, pasobra e tata no t'ei mas. Josué, José va a tomar venganza porque ya no está nuestro padre. Pues e rumannan tabata preokupá. Estaban preocupados. Kisas nan tabata pensa. Quizás pensaban Tur loke nan a hasi ku José. todo lo que hicieron a José. Nan tabata sa ku nan tabata odi'é. Sabían que le odiaban. Nan tabata papia kuné sin mustr'é kariño. Hablaban con él sin mostrarle cariño. Nan tabata yalurs riba dje. Le estaban Riba envidiando. dje nan a Le, bende envidiaban, José. le vendieron. José a kai preso na Egipto. Cayó preso en Egipto. Kisas nan a pensa awor ku nan tata no t'ei mas. Quizás pensaron ahora que su padre ya no está. Awor sí José ta bai tuma vengansa kontra nos. Ahora sí va a tomar venganza contra nosotros. Pero mira, kiko José a kontestá su rumannan. Pero mira lo que Josué le contesta. No tene miedu. No tengan miedo. Ta ami ta na lugá di Dios anto. Yo estoy yo en lugar de Dios. I pa loke ta boso, Y por lo que es ustedes boso a plania maldat kontra mi, planearon maldad contra mí, ma Dios a plani'é pa bon, pero Dios lo planeó pa para preservá bueno, bida para preservar i vida bida di hopi hende. y la vida de muchos. P'esei anto no tene miedu. Por eso no tengan Lo mi miedo. proveé pa boso Provee para i ustedes boso yu chikitunan. y para sus hijos. Asina José a konsolá su rumannan. Así Josué consoló a sus I a papia hermanos ku nan ku kariño. y habló con ellos con cariño. José no a laga nada ku su rumannan a hasi kuné. Josué no dejó nada que sus Tabatin hermanos un efekto hicieron negativo riba su kurason. tenga un efecto negativo en su Pero corazón. dor di henter e temporada aki, Pues por este- toda esta temporada, José a warda su kurason di tur odio, renkor, José guardó su corazón de rabia i todo, vengansa. todo odio, odio, rabia y venganza. Pues José a sa di kuida su kurason, José supo cuidar su corazón, apesar di e situashon ku e tabata pasa dor di dje. a pesar por la situación por la que pasaba. José a tuma e aktitut i e desishonnan korekto. Tuvo la actitud y la decis- las decisiones correctas. José a skohe boluntariamente di warda su kurason. Josué esco- José escogió voluntariamente guardar su corazón, Pasobra e por a skohe pa tuma vengansa, porque pudo escoger para vengarse, pero José a skohe di demostrá amor. pero escogió para mostrar amor. Amèn. Pues bo ta mira den e bida di José aki, Entonces vemos en la vida de José ku t'abo ta esun que tú eres aquel ku tin di dirigí bo que kurason. tiene que dirigir su corazón. T'abo tin di skohe boluntariamente. Tienes que escoger voluntariamente. Kiko e situashon ta hasi ku bo bida. ¿Qué va a ser esta situación con tu T'abo vida? tin di skohe. Tú tienes que escoger. E por afektá bo, Te puede afectar, pero ki bo ta hasi ora e afektá bo? pero ¿qué haces cuando te afecta? Bo ta laga e situashon sigui bira mas grave. Deja que la situación se pone más Bo ta laga grave. bira odio. Dejas que se Bo ta convierta en laga bira odio renkor. o que se convierta en Pa despues bo tuma rencor vengansa. para después tomar venganza Òf bo ta skohe di klama na bo o Dios. escoges para clamar a tu Dios Pa e por yuda bo. para que Él te ayude. Nos ta wak un otro un ehèmpel. Vemos otro Den ejemplo. 2 Krónikanan 26. Segunda de Crónicas 26. Di un rei De un rey ku yama Uzías. se llama Usías. 2 Krónikanan 26. Segunda de Crónicas 26. Gloria a Hesus. Beibel ta papia di un rei Uzías. La Biblia habla de un rey Usías Ku na edat di 16 aña con la edad de 16 años. El a bira rei. Él fue hecho I rey. e rei aki a reina 52 aña Y este rey reinó 52 años na Jerusalèm. en Jerusalén. I Beibel ta bisa La Biblia dice ku el a hasi bon den bista di Señor. que hizo lo recto ante los ojos de Jehová, Konforme tur loke su tata Amasías a hasi. conforme a todo lo que hizo su padre Amasías. I el a sigui buska Dios, Y él buscó a, buscó a Dios, kende tabatin kende el a haña komprondementu donde él consiguió comprendimiento dor di vishon di Dios. por visiones de Dios. I tanten ku el a buska Señor, Y mientras él buscaba a Dios, Dios a sa di hasié prosperá. Dios le prosperó. Na momento ku el a bai guera Momento que fue a guerra kontra e filisteonan, contra los filisteos, el a tumba diferente murayanan abou. derrumbó diferentes muros, Esnan di Gat, los de Gat, di Ja, um, Beibel ta bisa di Jabna i Asdod. los muros de Jatnia, Japnia I Beibel y ta bisa ku el a Azot. traha statnan Y edificó, den bisindario di Asdod edificó ciudades en Asdod, i meimei di e filisteonan. en medio de los filisteos. I Dios a yud'é kontra e filisteonan, Y Dios le ayudó contra los filisteos kontra e arabirnan, y contra los árabes ku tabata biba na Gurbal. que habitaban en Jurbal, Gurbal. Beibel ta sigui relatá ku Uzías su fama a plama te na frontera di Egipto. Y la fama de Uzías divulgó hasta la frontera de Egipto, Pasobra el a bira masha fuerte mes. porque él era muy poderoso. Beibel ta sigui relatá tambe Dice también la Biblia ku Uzías a traha torennan diferente kaminda. que Uzías edificó torres en diferentes partes. Tambe el a tra el a koba posnan También, pa motibu di e hopi bestianan ku e tabatin. también hizo pozos para los Beibel ta pez- bisa penetras. tambe La Biblia dice ku e también rei aki tabatin hendenan pa traha p'e. este rey tenía gente que trabajaba Den para él kunuku, en los, nan tabata plug den kunuku di wendruif. en los huertos de vid. Beibel ta bisa tambe ku e hòmber aki tabatin un ehérsito kla pa bai bataya. La Biblia dice que este tenía un ejército para ir a la El a, guerra. el a traha tur ekiponan nesesario Hizo todo lo necesario pa por bai guera kuné. para ir a guerra. Pues den tiki palabra, Pues en poca palabra nos por bisa podemos decir ku e rei Uzías aki este rey Uzías tabata un hòmber bendishoná, era un hombre bendecido, pero den gran manera. pero en gran manera. I tambe bo ta mira ku Dios a prosperá tur su trabounan. Y vemos que Dios prosperó todo su trabajo. Laga nos lesa algun versíkulo. Vamos a leer algunos versículos. Den 2 Krónikanan 26, En 2 Crónicas 26, ta lesa versíkulo 15 te ku versíkulo 21. vemos a leer del verso 15 al E ta bisa 21. asina aki. Dice así. I na Herusalèm el a traha mashin di guera inventá dor di hòmbernan eksperto pa wòrdu poní riba e torennan i na e skinanan pa por tira flecha i piedra grandi. Asina su fama a wòrdu plamá hopi leu pasobra el a wòrdu yudá maraviyosamente te ora ku el a bira fuerte. E hizo en Jerusalén máquinas inventadas por ingenieros para que estuvieseis en los torres y en los baluartes, para arrojar saetas y grandes piedras. Y su fama se extendió lejos porque Ahora fue que la vida ayudado fuerte, maravillosamente. Su kurason a bira asina orguyoso ku el a aktua korumpí i el a bira infiel na Señor su Dios pasobra el a drenta e tèmpel di Señor pa kima sensia riba e altar di sensia. Mas cuando ya era fuerte, su corazón se enalteció para su ruina, porque se rebeló contra Jehová su Dios, entrando en el templo de Jehová para quemar incienso en el altar del E ora ei incienso. saserdote Azarías a drenta su tras i huntu kuné 80 saserdote di Señor, hòmbernan balente. Y entró tras él el sacerdote Azarías y con él 80 sacerdotes de Jehová, varones valientes. Prèt la, antre dèyè l ak a katreven lòt prèt Senyè a, tout vanyan gason yo. I nan a oponé rei Usías i a bis'é, No ta toka bo, Usías, pa kima sensia na señor, ma na e saserdotenan, e yu hòmbernan di Aron, ku ta konsagrá pa kima sensia. Sali for di e santuario, pasobra bo ta infiel i lo no tin onor di señor Dios. Y se pusieron contra el rey Usías y le dijeron, No te corresponde a ti, oh Usías, en quemar incienso a Jehová, sino a los sacerdotes, hijos de Aarón, que son consagrados para quemarlo. Sal del santuario, porque has prevaricado y no te será para gloria delante de Jehová. Ma Usías ku un wea pa sensia den su man, tabata masha rabiá, i miéntras ku e tabata masha rabiá ku e saserdotenan, lepra a sali na su frenta den bista di e saserdotenan den e kas di señor banda di e altar di sensia. Entonces Usías, teniendo en la mano un incensario para ofrecer incienso, se llenó de ira y en su ira contra los sacerdotes la lepra le brotó en la frente delante de los sacerdotes en la casa de Jehová junto al altar de Versíkulo incienso. 20, e sumo saserdote Azarías i tur e saserdotenan a wak e, i mira, e tabata leproso na su frenta, i nan a pura sak'é for di einan, i e mes tambe a pura pa sali, pasobra Señor a kastig'é. Y le miró el sumo sacerdote Azarías y todos los sacerdotes, y he aquí la lepra estaba en su frente, y le hicieron salir apresuradamente de aquel lugar, y él también se dio prisa de 21 ta salir. bisa, I rei Uzías tabata un leproso te dia di su morto, i e tabata biba den un kas separá, siendo un leproso, pasobra el a keda eskluí for di e kas di señor, i su yu hòmber Jotam tabata enkargá ku e kas di rei i tabata husga e pueblo di e tera. Y así el rey Uzías fue leproso hasta el día de su muerte y habitó leproso en una casa apartada, por la cual fue excluida de la casa de Jehová. Y Jotam su hijo tuvo cargo de la casa real, gobernando al pueblo de la tierra. Responsab tout bagay nan palè a. Se li menm tou ki te gouvène pèp la nan peyi a. Beibel ta bisa nos akinan Labib di nou la La Biblia nos ku dice fama aquí di e rei aki a yega hopi leu. que la fama de este rey llegó muy lejos, Pasobra el a wòrdu yudá maraviyosamente te ora ku el a bira fuerte. Porque era muy fuerte. Ma ora ku el a bira Pero fuerte, cuando se puso poderoso y fuerte, su kurason a bira asina orguyoso su corazón se llenó de orgullo, ku el a aktua. Korumpí. Que actuó corrompido. El a bira infiel na Señor su Se Dios. puso infiel al Señor su Dios. Pasobra el a drenta den e tèmpel di Señor pa kima nsensia. Porque entró en el templo del Señor para quemar incenso. Riba e altar di sensia. Sobre el altar del incenso. Esaki tabata na enkargo di e levitanan, esta e saserdotenan. Este era encargado de los levitas, los sacerdotes. Pero tòg Usías a disidí ku Pero e ta hasi esaki. Pero Usías decidió que él iba a hacerlo. Beibel ta relatá La Biblia nos relata ku Usías a wòrdu korigí que Usías fue corregido dor di e saserdote Azarías. por la, el sacerdote Azarías. I Beibel ta bisa huntu kuné ochenta saserdote di Señor. La Biblia dice junto con él 80 sacerdotes, Hòmbernan balente. hombres valientes. Pero tòg Pero como quiera, Usías Usías a oponé. opuso. El a disidí tòg e ta bai ofresé e sakrifisio akí. Decidió que como quiera iba a ofrecer este sacrificio. E no a hasi kaso na e palabranan ku e saserdotenan ke a papia kuné. No le hizo caso que le dijeron esos sacerdotes. I na final, Y al final e tabatin lepra, tuvo lepra, ku e mester a biba e resto di su bida que tenía que vivir por el resto de su vida un kaminda solitario. un lugar apartado, solitario. Na kuminsamentu nos a wak Al principio vimos ku bo por suba su kurason. para tomar efecto en su corazón. Den e kaso dje rei aki, En el caso de este rey, o bo ta mira ora el a bira fuerte, vemos que cuando se puso fuerte, ya e no a kòrda mas riba su Dios. ya no se acordaba de su Dios. I su final tabata tristu. Su final era triste. Awenochi nos a wak dos kaso, rumannan. Anoche vimos dos casos, hermano. Esun di José, El de José, ku a sa di kuida, que supo cuidar, ku a sa di warda, que supo guardar, ku a sa di vigilá, que supo vigilar, el a sa di protegé él supo proteger i preservá su y kurason. preservar su corazón. Pero den e kaso di e rei Pero en el Usías, caso del rey Usías, e no a sa kon pa deal ku e situashon. no supo cómo atender esta Ora su situación. fama yega mas leu. Cuando su fama llegó muy lejos, E no a sa di warda su no kurason. supo guardar su corazón. Dos hende, Dos personas, pero kada un a skohe na un manera diferente cada uno escogió de una manera diferente pa deal ku e situashon, para atender esta pa situación, deal ku nan kurason. para atender con su corazón. Pues, bo ta mira Pues vemos diferente situashonnan, diferentes situaciones, rondoná dor di diferente hendenan, rodeado de diferentes personas, tende diferente kosnan, escuchar diferentes cosas, mira diferente kosnan rondó di ver, bo. ver diferentes cosas alrededor tuyo. Pero kiko bo ta skohe pa hasi ku bo kurason? Pero ¿qué escoges tú para hacer con tu corazón? Bo ta skohe pa aktua korekto manera José? ¿Escoges para actuar correcto como José? Òf bo ta skohe pa aktua manera Uzías? ¿O escoges para actuar como Usías? Ruman, e eskoho ta den bo man. Hermano, el escojo está en tus manos. Bo ta skohe pa aktua lo korekto. ¿Escoges para actuar correctamente? Bo eskoho lo disidí Tu escojo decidirá ki ta e final di bo kurason. qué será el final de tu corazón. Ki ta e final di bo bida. ¿Qué será el final de tu vida? Sea bida eterno Sea vida eterna òf e morto eterno. o la muerte eterna. Si Dios a yuda José Si Dios ayudó a José durante tur e situashonnan ku el a pasa dor di dje, durante todas las situaciones por las que e pasó, por a deal ku nan, para atender con ellos, tantu e kosnan ku el a mira, el a skucha, el a tende. tanto lo que vio, escuchó y, Nos tin di sa e ora ei y tenemos que saber ku nos tambe ta sirbi e mesun Dios que ei. nosotros servimos a ese mismo Dios. Laga nos wak awenochi den Salmo 139, Vamos a ver en Salmos 139, versíkulo 23 versículo 23 i 24. y 24. Salmo 139, Salmos 139, versíkulo 23 i 24. versículo 23 y 24, Ta bisa asina aki. dice así. Skudriñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Examíname, oh Dios, y conoce mi corazón. Pruébame y conoce mis pensamientos. Y ve si hay en mi camino de perversidad, y guíame en el camino eterno. Esaki ta un salmo di David. Este es un salmo de David. Bijbel ta bisa ku David tabata e hòmber konforme kurason di La Dios. Biblia dice que David era el hombre conforme al, al corazón de Dios. Pues e hòmber ki ku tabata konforme kurason di Dios. Este hombre que era conforme al corazón de Ta Dios. bisa Dios, skrudiñá mi, o Le Dios, dice a Dios, escudriñame, oh i Dios, konosé mi kurason. conoce mi corazón. Purba mi i konosé mi pensamentunan. Pruébame y conoce mis pensamientos. I mira si tin kualke kaminda di maldat den mi. Y ve si hay en mí camino de Guia mi perversidad. riba e kaminda eterno. Guíame en el camino eterno. Pues ruman, bo tin un Dios ku por yuda. Mis hermanos, tenemos un Dios que nos puede No ta ayudar. importá kon bo kurason No ta, importa cómo está su corazón, kon afektá bo kurason ta, cómo afectado está tu corazón. pero tin un Dios ku por yuda. Hay un Dios que te puede ayudar. Tin un Dios ku konosé profundidat di bo Hay un kurason. Dios que conoce la profundidad de tu corazón. Kisas hendenan rondó di bo no sa kiko tin eiden. Quizás personas alrededor tuyo no saben lo que hay ahí. Bo no ta ekspresá esei, No expresas eso, pero si bo ta sinti pero esei. sí lo sientes. Pero bo tin un Dios ku por yuda. Tienes un Dios que te puede Bo tin ayudar. un Dios ku bo por aserk'é Tienes un Dios que puedes acercar pa yudansa. para ayudarte. Laga nos wak den Proverbionan 26, 23, despensa. E último versíkulo pa awe nochi. Vamos a ver en Proverbios 26. 23, versíkulo 26. Proverbios 23. Ta bisa asina aki. Mi yu, duna mi bo kurason i laga bo wowo tin delisia den mi kamindanan. Dame, hijo mío, tu corazón y miren tus ojos por mis caminos. Gloria a Dios. Maravilloso eres Dios. Gloria al Señor. Alaba a tu Dios. Pitit mwen, louvri zòrèy ou pou ou tande sa m di Gloria a ou, Dios. Louvri je ou byen pou ou wè jan m ap viv. Amèn ruman, mi yu, duna mi bo kurason i laga bo wowo tin delisia den mi kamindanan. Dame, hijo mío, tu corazón y miren tus ojos por mis caminos. Ruman, awe nochi nos a wak Hermano, esta noche vimos ku nos tin di warda nos kurason riba tur kos. que tenemos que guardar nuestro corazón sobre todas las cosas. Tambe nos a mira También vimos ku nos tin di skohe e direkshon ku nos ta laga nos kurason bai. tenemos que escoger por cuál dirección va. Pero no vaya tin nuestro niun corazón. kaminda Pero no hay ningún camino. di pone bo kurason den e man di Dios. No hay mejor camino que poner tu corazón Awe en las nochi bo a manos de skucha e Dios. mensahe aki. Esta noche escuchaste este mensaje. Reflekshoná un momento Reflexiona un momento. i papia ku bo Dios Y tokante bo Y kurason. habla con tu Dios tocante tu corazón. Niun hende aki den mester sa e kondishon di bo kurason. Nadie aquí tiene que saber la condición de tu corazón. Pero si ta importante pa bo Dios sa e kondishon di bo Pero kurason. sí es importante que tu Dios sepa la condición de tu corazón. E ta nos amigu fiel. Él es nuestro amigo fiel. Dilanti di dje bo tin di rekonosé. Delante de Él tienes que reconocer. I E lo yuda bo ku bo kurason. Y Él te ayudará con tu corazón. Djis dun'é bo kurason. Simplemente dale tu corazón. I E lo enkargá di dje. Y Él se encargará de tu Bo a corazón. skucha e ehèmpel di e dos personanan aki. Escuchaste el ejemplo de estas dos personas. Djis duna Dios bo kurason. Dale a Dios tu corazón. I E lo enkargá di dje. Y Él se encargará de él. Tantu esun, nos a skucha e ehèmpel, tantu esun ku a sa di warda su kurason riba tur kos. Tanto el de que se guardó su corazón, I tambe esun ku no a warda su kurason. también aquel que no guardó su corazón. Nos a mira ku ta un eskoho. Vimos que es un Pues bo ta escojo. usa bo boluntat Pues usas tu voluntad pa por disidí para decidir kiko e situashon ta hasi ku bo kurason. qué hace la situación con tu Abo corazón. so sa den ki kondishon bo kurason ta. Solamente tú sabes en qué condición está I tu abo ta e corazón. úniko persona Tú eres la única persona ku yudansa di Dios con la ayudanza de Dios ku por hasi algu ku bo que kurason. puede hacer algo en tu corazón. No ta importá kiko otronan ta pensa di No bo. importa lo que otros piensan de ti. No ta importá ku kisas nan a heridá bo. No importa que quizás te heridaron. Pero abo i Dios tin di traha riba bo kurason. Pero tú y Dios tienen que trabajar en tu Kisas tin situación. bidanan rondó di bo. Quizás hay vidas alrededor Ku a tuyo heridá bo. que te heridaron, Ku a odia bo. que te odiaron, Ku a menospresiá bo. que te menospreciaron, Ku a rechasá bo. te rechazaron. Manera a sosodé ku José. Como pasó con Josué. Pero kiko abo ta hasi awe nochi ku bo kurason, Pero mi ¿qué, ruman? ha- qué haces tú en esta noche con Bo ta tu laga e corazón? palabranan ei sosodé. Dejas estas palabras. Bo ta laga e palabranan ei tin efekto. Deja que esas palabras tengan efectos. Positivo Positivo òf negativo. o negativo. Riba bo kurason. En tu corazón. Laga nos lanta para awe nochi altar ta habrí. Pongamos de pie y el altar está abierto. Laga Dios ta esun. Deja que Dios sea aquel Ku ta duna bo un kurason nobo. que te dé un nuevo corazón. Un kurason pa ador'é. Un corazón para adorarle. Un kurason pa sirbi. Un corazón para servirle. Un kurason limpi. Un corazón limpio. Un kurason ku por sinti loke Dios ke. Un corazón que puede sentir lo Un que Dios kurason ku siente. por stima manera Kristu. Un corazón que puede amar como Cristo. Un kurason manera esun di Señor. Un corazón como el del Señor. E altar ta habrí awe nochi, El ruman. altar está abierto en esta noche. Ekspresá bo mes na Dios. Exprésate a tu Dios. Bo Dios tin di sa bo kurason i situashon. Dios tiene que saber tu situación. Dios ta esun ku por yega mas profundo den kurason. Dios es el, aquel que puede llegar más profundo. Kaminda ser humano no por Pero yega. el ser humano no puede llegar. Bo Dios sabe Dios. yega i sana bo kurason. Dios sabe llegar y sanar tu corazón. Bo tin di sa di warda bo kurason riba tur kos. Tienes que saber guardar tu corazón. Paso sobre las e ta cosas. fuente di bida, ruman. Porque es la fuente de la vida. Papia ku Dios den altar aki awe nochi. Habla con tu Aleluya. Dios en el altar. En tus manos, Señor, pongo mi vida ahora. Hablar conmigo en esta hora, pues que mi corazón anhela oír tu voz. En tus manos, Señor, pongo mi vida ahora. Hablar conmigo en esta hora. pues Abo ku ta den que altar, mi awe mei, awe tar, awe nochi. Tú que estás en el altar en esta noche. Papia ku Dios. Habla con tu Dios. Bo Dios tin di sa e kondishon di bo Tu kurason. Dios tiene que saber la condición de tu Un ser corazón. humano no tin di sa esei. El ser humano no tiene por qué saberlo. Ekspresá bo mes na Pero Dios. exprésate a tu Dios. E ta esun ku por yuda bo. Él es el aquel que te puede E ta ayudar. esun ku por yuda bo den Él te situashon. puede ayudar en esta No ta situación. importá, no ta importá kiko a sosodé. No importa, no importa lo que No pasó. ta importá kiko hendenan a bisa. No importa lo que te dijeron. No ta importá kiko hendenan a hasi. No importa lo que te hicieron. Pero pidi Dios. Pero pídele a tu Dios. Entregá bo Dios bo kurason awe Entrégale a tu nochi. Dios tu corazón en esta Lag'é noche. enkargá di bo kurason. Él se encargará de tu E corazón. problema ta bisa mi yu, duna mi bo kurason i laga bo wowo tin delisia den mi kaminda. Pues duna bo kurason awe nochi, Dale tu ruman. corazón en esta noche. Duna bo kurason awe nochi, ruman. I laga bo bista tin delisia den su kaminda. Gloria a Dios. No ta importá kiko hende bisa. No importa lo que la No gente ta importá dice. kiko hende hasi. No importa lo que la gente hace. Pero entregá Dios bo kurason i E lo enkargá, Entrégale tu dice. corazón y Él se encargará. E lo enkargá, dice, Él se aleluya. encargará de tu corazón. E lidernan por pasa awe nochi. I nos hasi orashon bebida en el que Pasar y aleluya. orar. Pa Dios sea Jesús tratando con cada corazón. Dios es el aquel que va Pa Dios sea con Jesús corazón. guardando cada corazón, aleluya. Si tin kualke kos, pa Dios, Spiritu Santu. Por sana e kurason awe nochi. Espíritu Santo sanará tu De mas corazón. profundo. Irá más profundo. Kaminda e ser humano no por yega. Con el ser humano no Kaminda puede palabra llegar. no ta hasi nada mas. Pero e palabra di Dios Con la palabra de Dios. tin su efekto. Por hacer efecto. Spiritu Santu. El Espíritu Santo. Komo konsolador, mi ruman. Como No consolador. importa, no importa e situashon, mira Dios, laga bo bista, tin delisia den su kaminda. Laga bo bista, tin delisia den su kaminda. Tu vista puede tener delicia en su Kanta camino. kantika ku henter bo kurason, aleluya, na Dios. Canta esta canción con todo tu corazón por tu Dios. Hablar conmigo ahora, Señor, hablar conmigo ahora, Señor, hablar conmigo ahora, pues que mi corazón anhela oír tu voz. Glorifiqué, glorifiqué de Glorifícale, noche. glorifícale en esta Alabé, noche. alabé de noche. Alábale en esta noche. Alabanza Jesús. Dios te suputa sana nos corazón, hermano. Dios es aquel que sana nuestro corazón, Un hermanos. momento, Nancy, hermano. En momentos, Ene hermanos. na menos bota espera ta herida. Persona que menos Pero espera Dios herida. te suputa sana bo corazón. No la situación. Pero Dios es Sigue aquel- amargado vida. Sigue lleno de odio, rencor de mi corazón. Pero mi somos Dios de noche. Dile a tu Dios en Mi esta somos noche. Dios de noche, Dile a tu Dios en aleluya. esta noche. Me ayudamos, usted te suputa escudriñamos corazón, Él es el que aleluya. escudriña tu corazón. Y entreguemos corazón y la hagamos obra y delicia de su Entrega tu camino. corazón. Tu refugio de mi Dios, Toma aleluya. refugio en tu Dios. Él es refugio. Él es tu refugio. Hermano, canta no comisamente con Cristo de nuestro refugio, Hermano, hermano. cantó que No te Cristo es importa, nuestro no te refugio. importa la situación. No importa la O sea, situación. pasa de diferentes cosas. Usted pasó por muchas Pero la cosas. sal y toma refugio en su Pero Dios, supo tomar aleluya. refugio en su Dios. Alabanza Jesús. Oh Señor, toca cada un de vida en el altar aquí, oh Señor Dios, sabe noche. Toca cada un de vida en aquí, Señor Dios, de gloria, vos conocer corazones. Conoce su Vamos a corazón. conocer cada situación, Señor. Situación. Oh Espíritu Santo de Dios, Espíritu Santo de ministra. Dios, ministra. Ministra, Espíritu Santo de Dios. Ministra, Espíritu Santo de Ministra, Dios. Señor Dios de gloria. Ministra Dios. Alabanza a Jesús. Maravilloso Jesús. Aleluya. Alabanza, Señor. Señor, hablar conmigo. Alabanza a Jesús. Maravilloso. Maravilloso. A noche nos te saluda cada uno que está sintonizándonos. Saludamos a los que nos sintonizan, Tanto aquí en Boneiru, como aquí en Bonaire, en cualquier parte del en mundo. cualquier parte del mundo, Cuba está sintonizándonos. que nos está sintonizando. La Dios es Jesús que te trata como corazón. Dios sea Aleluya. aquel que trata con tu No la corazón. situación de vida amargamos. No deja la situación de la vida te amarguen. No, no quiera preocupar, pero entregamos corazón a Dios. No te preocupes, pero entrega tu corazón a Dios. Y la la delicia de camino de Dios. Y que tenga delicia en los caminos de Dios. Aleluya, Jesús. Yo sigo bendiciendo a mi hermana. Dios siga bendiciendo a mis hermanos. Mi hermana Axel junto con nosotros. Mi hermano Axel con nosotros. Dios honra y gloria. Otra gran, otra maravilloso Jesús. Otra digno Padre Santo. Rey, Rey, del Señor, del Señor. Alabanza a Jesús. Mi alma te alaba, Señor. Otra poderoso Jesús. Otra real, Dios mío. Oh, glorifica por mi Padre Celestial. Señor, thank you, mi más Padre. Thank you, palabra, Dios de la gloria. Thank you, mi Dios, aleluya. Procedamos palabra, Jehová, de cada corazón, Padre Santo. Oh, Dios poderoso, hoy lanza, mi rey. Por los guarda los corazón, Padre. Por los guarda los corazón, Padre Santo. Por los ahí está fuente de vida, Jehová. Señor, thank you, thank you, thank you. Llama a Dios, thank you, Jehová. Llama a Dios, thank you, iglesia. Llama a Dios, thank you, iglesia. Llámale, thank you. Llámale, thank you. Llámale, thank you. Thank you, Jesús. Thank you, mi Dios. Thank you, Señor. Thank you, Padre. Thank you, mi Rey. Aleluya. Oh, gloria a Jesús. Gracias, Señor. Gracias, mi Rey. Gracias, Jesús.